Selamat pagi Portibi, horas di hita saluhutna, mejuah-juah ma hita kurenan, njuah-njuah, horas tondi madingin, pir tondi matogu, jahobu, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, shalom. Sehat do. Jadi kembali lagi di channel kesayangan kita semua, channel yang selalu menjadi kebanggaan semua umat manusia di bumi dan di surga. Apalagi kalau bukan Parbela Channel. Dengan siapa lagi, tak lain dan tak bukan dengan Ompung sendiri, Ompung Parbela. Ompung yang selalu humoris, selalu humanis, walaupun kadang-kadang terkesan antagonis. Jadi Ompung naeng bercerita, unang lupa da, tonton hamu film ni Ompung on sampe habis. Unang holan drama Korea i tonton hamu. Ringkot do film ni Ompung Parbela on tonton hamu, asa tambah imun di dalam tubuh kita semua, agar terhindar dari segala penyakit-penyakit yang mematikan, seperti bisul, kurap, dan gatal-gatal. Mematikan harga diri. Jadi, unang lupa da tonton sampe habis, di-like, di-subscribe, molo ndang hona subscribe dope. Jala unang lewathon hamu jo iklan i, asa adong hepeng ni Ompung laho manuhor obat di gatal-gatal. Jadi adong ma sada ceritangku dang i, adong ma sada ompung, ompung doli on, nga diponis dokter alani sakit jantung imana, 3 bulan nai nama umurna dang i. Jadi istilahna molo imana nga siap, nga rade rohana, kan i do. Jadi adong ma disangkui ompung on hepeng 500.000. Ala memang na tagian ompung on, ala hobina memang mamasang togel, tompu ma tingki i ipasang imana ma togel 500.000. Biasana holan 5.000, 10.000, on 500.000, iba habis imana ma sude hepengna laho manuhor togel, opat angka muse dang i. Jadi ro ma imana dang i, ba ititip imana ma tu siampudan ni ompung on dang i, ama ni aha, on kupon ni togel. Simpan jo da, unang bolong ibaen ho, unang mago ibaen ho, eh? Tarhilala, molo tembus on si opat angka on, unang pola repot hamu baenonku, eh? Asa adong hepeng laho mangulahon, laho patupahon ulaon ni saur matua molo dung mate ahu. Nga sahat tu sikali-kalina dang i. Ai, holan na margait-gait do ho, inna siampudan ni ompung on dang i. Jadi isangkui baen on ma kan kupon ni togel on. Alai ndang pola tusi rohana dang i. Dung sore nai dang i, pengumuman ma. Sadia do kaluar nomor togel, hape bapakna kan, ompung i i jabu do dang i. Sadia nomor kaluar, ninna imana, isikon imana tu angka donganna dang i. 8972. 8972. Songon nomor ni bapakku na dibuat sinangkiningan, ninna rohana kan. Pe jolo bereng jo, ninna rohana kan. Ba ibuat imana ma sian sakuna kan. Dibuka, las toho. 8972. Hali 500. Molo dikali-kalihon dang i, ba olo ma sahat 1 miliar, lobi 1 miliar dang i. Bagu amang, ninna rohana kan. Bagu amang, molo baguan on tu bapak, olo ma tarsonggot on, olo ma mate-mate toltolon. Jadi ro ma imana, kebingungan ma imana dang i. Alai serba salah. Bapakna nga penyakit jantung. Iba boan hona 1 miliar, ba olo do tompu mate annon i kan. Jadi diskusi ma imana dang i, diskusi imana dohot angka abangna. Dang i, adong tolu abangna kan. Baru abang, on dapotan togel bapak. Nah, i do. Olo, opat angka baen ho ma 500.000. Bagu amang, 500.000. Berarti sahat ma 1 miliar i annon hepengna, ninna abangna kan. Olo, alai songon dia ma carana paboa tu bapak on asa unang tarsonggot imana, mate muse imana annon, mate toltol muse, gabe repot hita. Nah, na sada nai kan. Jadi Ro ma siangkangan ni halak on. Aha ma i do? Songon on ma. Adong cara. Tajou ma dokter pribadi ni bapak. Molo dokter kan adong do ilmu jiwa. Dang i, jadi lot ma dokter i paboahon tu among. Asa unang pola tarsonggot among. Tarhilala, nanggo apala 3 bulan nai asa dinikmati jo hepeng ni aha on, hepeng ni togel on. Kan i do. Jadi itelepon ma dokter on, ro ma tu jabu, iceritahon ma, dang i. Ro ma dokter on dang i, oke, aman ma i. Masuk jumpangi jo, ompung jo inna. Tuk, tuk ma, ompung, ompung. Nga ro au inna, ise i? Au do on, Pak Dokter inna. Masuk, masuk Pak Dokter inna ompung on dang i. Jadi ro ma Pak Dokter on dang i. Ompung, molo dapotmu hepeng 1 miliar, laho tu dia do baenon? Ah, na margaitgait do ho, inna ompung on. Olo, serius jo manungkun. Sai sadihari 1 miliar dapot tu hepeng, haru karejo pe ndang karejo, haru ladangku pe so adong, sawah pe so adong, inna imana kan ompung on. Olo, misalna ma jo, molo dapotmu 1 miliar, tu dia ma baenon? Ro ma ompung on, dirimpu ompung on margaitgait on dokter on dang i, aha ma didokkon ompung on dang i. Asa iboto hamu Pak Dokter, molo memang dapothu 1 miliar, bagi dua hita. Au 500 juta, ho 500 juta. Inna ompung on. Situtu do i? Inna dokter on dang i. Olo, situtu. Di au 500 juta, di ho 500 juta. Asa iboto hamu do, tarsonggot ma dokter i, pingsan imana, gabe imana ma jantungon, gabe imana ma na mate. Tarsonggot dokter i ala naeng dapotan imana 500 juta sian ompung on. Ndang jadi ompung i mate. Gabe dokter i do mate toltol mambege uang 500 juta. Jadi ompung sinangkiningan on dang i ala putus asa imana, ala nga iboto imana holan 3 bulan nama umurna dang i, ba laho ma imana naeng maningkot dang i. Jadi rencana ni imana naeng laho tu jembatan, asa terjun imana sian jembatan i masuk tu sunge, kan i do. Jadi di bagasan pardalanan dang i, ba si biasa ma goarna pe na lilu, goarna pe na kebingungan dang i. Ba sipata imana, antar tu tonga imana mardalan dang i, klakson tu pinggir muse. Tu tonga imana muse, klakson tu pinggir muse. Hape na sengaja do imana tu tonga asa ilanggar parmotor i, na rohana kan, lok ma di tonga ma au mardalan asa ilanggar au, na roha ni imana kan. Jadi tompu ma sian na dao dang i adong mobil motor na kancangan. Ba hira-hira 100 kilometer per jam maningon ma kan. Memang ompung on nga sengaja di tonga-tonga on asa na langgar asa tor mate au, na rohana kan. Jua ni nga iklakson sian dao, sian dao kan. Tititi, tititi, alai ndang olo minggir ompung on dang i. Tititi, tititi, na kan, ndang olo. Jadi ala naeng mangelak ompung on dang i, ilarihon imana ma tu kanan, nga naeng ilanggar imana ompung on, alai ndang hona, nga naeng ilanggar aha on, jembatan on, pembatas jalan on, ndang hona. Mangarem mendadak ma imana dang i. Ba turun ma imana, muruk-muruk ma imana tu ompung on. Aha ma idokkon tu ompung on? Ompung, naung rettek do roha ho, na loas do roha ho. He? Ba untung ba ndang hona langgar ho. Di tonga ho mardalan ho, boasa lagi samping ho mardalan ho, inna kan. Ai ho do na oto, boasa gabe au na oto, inna supir on. Nga supir ho, alai mangalanggar ompung-ompung pe ho meleset, ndang hona, loas ho, oto ho, inna. Jadi ompung on supir on na oto, ala ndang hona imana hona langgar. Ora, salam parpella, bukan salam na oto.